A basic. Sorry, kan dong record ning ina. Lungdam ei le, tuni April kha ni 1 ni. Tuni pen ei pau tawh gen ni ina, Kawl pau in kisam lo le kilawm ina, nung ina Kawl, i sanggam Kawlte zong lam Kawl pau zang tam sim om ahih man ina Kawl pau tawh i zat hi ina. Tuni ei pau sit tawh gen ni ina, PowerPoint zong hong share pah ning ina. Tua hih pen a koikoi ah na zat theih ding uh. Tua UN khawng a, a diakdiak a apsate na, na laigelhte uh pen hem, a tungsate i hong lamlahna le hong genna tungtawn a na gel uh ahih ciangin ah, hih kei kong hih pen a nungin zong hong gen khiang ina, refugee le refugee upadi le human right upadi sunga lai a kigelhte a tamzaw court khawng a hih bang dan a kigelh ahihna, ei sunga tayayung khawng a sem i om khak le tua ten zong tel pah in cin a cih. Tua PowerPoint i kei ina ai hang Word tawh hi ina, tua zong sharing bawl ning ina. Tua i bawl ma ina, hih i ki record te pen kei YouTube ah kikoih kik ding, mi en kik ding, nungai koih pen 700 kim ina en. Tua ka YouTube ah na et tak uh teh lawmte na khak sawn un la bek tham lo ina subscribe a cihna, subscribe na bawlsak leu cin ei a thugente i nasepna pen aw hih bang hih bang hih maw cih kimu thei ahih manin ah zong i tha lawp tuam a hamsa hi lo ahih ciangin ah YouTube ka Facebook ah ka koih leh tua takah mek leng ah YouTube ah hong puak ding ina, tua YouTube ah a ki-et theihte subscribe na bawlsak hamtang leu cin cih tua a masa ina hong ngen nuam ing ina. Tua hi leh hih tuni a tom a i et ding a screen a kimu ding ina, hong koih ning ina, kong koih hang ina, siamah, tua ciang ina, dena kong seh siamah Cing Bawi ahi zong, a dangte na hi zong ina, tua pen note na la un la, tuni a kong pai man lote tampi mah om ina, tuate ina kei mimal hong dong kik zel ahih ciang a, hi thei hi leh no, a diakdiak gamdang a tungsa teng bang pen zum nasem a za sih zong tam mahmah na hih ciang uh a, no na thu na kiza ding ina, kipawlna na om ding ina, makai na om ding ina, na theih nopte uh organization bawl ina hong sam leute paih pen ahi ve. Ei nasep tawh mimal kim contact kibawl takte pen kigim mahmah ahi ve. Mimal kim ina hong dong ina, pawlkhatte bang ina pen hun thei nai lo. Aussie hun nai 7 le a lang hi ina, tua pen ko kiang a nai bangzah i tam cih khawng pen mi kim bang i sianpiah ding takte hun la mahmah hi ina, tuate khawng i theih kei leh i kan ding. Tulaitak pen thukan hun ci ni ina, tua pen thang pia mahmah ing. Leitung map mipungte zong tel ina nai bangzah kikhai. Delhi le Australia nai bangzah kikhai a, Delhi le US nai bangzah kikhai cihte pan kipan tuate pen i theih loh ciang ina i kicontact na pen lem thei het lo hi cih tua hong theisak masa nuam ing. Tua leh screen ah i at na muh theih ding un ah, tuni a i et dingpi. Kong dot leh hong dawng thei ding ina speaker pawlkhat in hong dot leu cin, kimu kei leh kimu kei, kimu leh kimu cih dan te pawl maw. Kimu mate. Kimu e sia. Ok. Tua Delhi lama na gelh dante uh pen no paragraph a gelh ziau ina, tua pen a sia hi lo. Ahi zong ina, tua pen UN banga na ten uh ciang a tua hi ziau ina, a detail kisam khol lo. Ahi zong ina, gentehna na, US maw, Australia maw, New Zealand maw cih banga hong kipuak ding hi leh, tua ciang lah uah kahte a, tanzung pana form pai ding hi, tua tak pana kician taka phih kisam ahi ve, tua tanga form pen tam mahmah ina, form tawh hong khak khin kai ve Australia te a bang. In tua tungah hong huh ding pen hiah, a thulu ah email bang tanzung khak nuam ta ding a nunga kong gen dan a, I am seeking protection in Australia. So I do not have to return to Myanmar. A title ah na gen nop teng uh a gen theih nanga tua tawh hi ziau ding. Kei Australia gamah bangci ding ia, ka nuntakna a lungchung nangin ah huhna hong ngen hing, tua leh Kawlgam ciah kik kul nawn lo ding hi, cih a thulu a koih ding, email bang khak ding te a ding. Tua khit cianga introduction ah paragraph ah gelh pah ding. Paragraph sungah na min uh, na suahna uh a detail, suahna ka cih ciangin ah suah ni suah kha, pan pianna khua, tua ciangin ah myone, pyine, tua pen kician tak ma gelh pah lel ding. Bang hang hiam cih leh tua na gelh uh teh, form khat peuhpeuh na phih uh teh, hih kem leute sungah bek a om mai ve. Form i phih leh tuate pen mun khempeuh ah Mangkang gamah, airport nangawn a kisam ahih cianga tuate khempeuh ah kigingsa hi pah. Tuate, tua pen na pianna khua uh hi na, tu laitak a na omna uh na gelh kul leuleu, contact na. Delhi maw, Mizo gam maw, Champhai maw, Thailand maw, Malaysia maw. Bang hanga tua kisam hiam cih leh pawlkhat ten a case gelh in a khak in a, zuma ten contact kik thei nawn lo. Tua mana a masa pen suah ni suah kha pan kipan i pianna khua myone khempeuh a kicing a i gelh khit teh, tu laitak a koi a om. Ok, kei pen Australia ah refugee siau ding ka hih manin ah, tu laitak in ah Mizo gam om leh Mizo gam ah om ing ei, na omna, na leisa, na phone number, na email, lai in khak ding hi leh koi teng a lai in khak ding. Tua teng pen a kician tak. Tua khit ciang innkuan neite a dingin ah, na innkuanpihte, na tate mantaka a suahna mun, a suah ni a suah kha, tate zong a kicing a tua teng pen gelh ding. Tua khit ciangin ah, na sangkahna uh mulatan panin ah, mulatan koi a kah, a letan, a thettan koi a kah, tekatu koi a kah. Tua teng pen a ni a kha na gen kei zongin ah a kum pen hoih taka gelh ding. Tua khit ciang nu le pa i pianna, i khua mah piang ngai leh piang. Bang hang hiam cih leh tun Aussie ah hong tung pen Kawlgam mite tampi tak a tula a buaina pen bang hang hiam cih leh nidanga a form phite uh man lo lua. Hih teng pan gam mi a suah ding ciang, nainganta a suah ding ciang a veka ki-en kik in ah, tua pen amau et leh Kawlgam ah Australia tanzung om, America tanzung om. Amau tuate na kansak ai ve, a pianna khua man mah hiam, a sangkahna man mah hiam. Tua teng en kik in ah a kipelh ciang amau lamdang sa, tua mana ei Kawlgam mi, ei Zomi zong a za bangza a tul a phatam thei lo. Nainganta ngah thei lo e tu laitaka. Kei kiang mahmah huhna ngen tampi tak om mai uh. Hiang zekai lo ta. Tua pen a cil pan kipan kuaman lam hi lak thei lo ahih cianga a na buai uh hi. Tua ahih mana nu le pa i suahna munte, suah ni suah kha, i gelh kei zongin ah hih pen a case dana gaih hi na, tua sungah a suah ni suah khate kisam se lo, a yang nu le pa gen thei. Tua khit ciangin ah gam, Thailand a omte maw, Malaysia omte maw, Delhi omte a dinga bang hangin ah Kawlgam nusia na hiam? Ci. Tua pen khatna ah giatna, kenia a giatna koih ing in ah. 2021 kum in ah galkapte in ah aana la hi. Tua hun laitakin ah kei pen tua zathu, sangsia sem ka hi a, tua mun a sem ka hi a, kum bangzah ka sepna hiam, a le piah ka hiam, mulatan piah ka hiam, zingwanthan ka hiam, a yasi ka hiam, tua na hihna uh kician tak ma gelh ding. Kum bangzah sem khin, koi teng koi teng a sem khin, tua teng pen a veka na gelh ding uh ahi. Khua nih a sem khin maw, khua thum a sem khin maw, kum 10 sem khin maw, koi teng a bang level teng a sem khin, tua pen kua in a gelh suk ngiat ngiat ding. A nambat tawh na koih uh teh sim nop mahmah ahi ve. Tua pen kei zong Mangkang gam ah officer khat ka hih ciang a, hiah refugee te laite pen ka sim tawm lo ding ahi ve ken zong. Tua mana hiah Tembaw khawng tawh hong pai, international sang naupang Australia hong pai, refugee hih teng pan a siau zong tam mahmah. Tuate in ah Sydney te kiang pai in ah, Sydney te in a huh ciangah hih bang lian mah a gelh kik uh ahi ve maw. Mangkang gam ah. Tua ciang tel lo om dia, siate, siamahte? Hello. Kitel mai sia. Kitel mai sia. Dam ei. Tua pen sangkahna khit ciang tua na nasepnate uh, zato a sem maw, sang a sem maw, kumpi mangthana a sem, ban a sem maw, kum bangzah sem, bang level ciang tung, tua na tunna teng a kum a, a tom a gelh ding, tua kum, tua kum in tua ciang ka sem, tua kum in a tua ciang, tua mun ah tua ciang, tua ciang cih gelh ding. Tua pen na work, na study, na pianna uh bio background, nihna ah na education background, thumna work, a lo nasep tawh kisai background, tua teng in a tom a gen khin ta hi. Tua khit ciangin ah gam nihna a pai na hih uh leh, India a pai na hih uh leh, na painate uh gen leuleu ding. Bangci pai, Kawlpi bang pan ahih leh bang lam a pai. Tuate pen khen ding hi lo, bang hang hiam cih leh, hiah kei ka pianna Luangel khua hi na, hiah Luangel khua hiah Google ah en leng a vek a kimu, kei inn nangawn kimu thei. Tua ahih ciangah tuate pen khem lo ding. Sun a pai maw, zan a pai maw, bus ri maw, mawtaw maw, a tom thei pen a na khualzinna. Mizo gam pai, Mizo gam pan meileng tawh pai. Ei, tua ciangin a Delhi tung. Tua pen a tom. Thailand lam na pai uh leh, ei, gamgi a ko taisim ahi zongin a, na paina uh bangci, paisate huhna pia maw, tuate khawng pen pawlkhat ten lau ei, hi peuhmah lo. Hiah Australia gam ah Afghanistan pan, Iran pan, leitung gam 80 kim bang pan mi refugee siau a hong pai. Paisate vive tawh hong pai uh. Passport nei zong om, passport nei lo zong om, sum tampi pia uh. Ko paisate pia in a tua bang tua bang hi ci hoih tak mahmah mana gen. Tuate na ma khak lo. Ina, hi, tua khualzin ai cih khit ciang tun koi tak a om, tua pen bel, ei, Delhi a om maw, Mizo gam a om maw, Thailand a om maw, Malaysia a om maw, cih a tom a. Ei, tu laitakin a Malaysia le koi a om, Kuala Lumpur maw, ei, Thailand ai le Bangkok maw, Mae Sot maw, Chiang Mai maw, India ai le Delhi maw, Manipur maw, Mizo gam maw, tua pen gen ding. A zom ah tua gen ding ciang bek hi lo in a, tua na omna uh bang hamsatna cih pen thupi mahmah hi. Tua pen kuaman gelh khol lo. Tua pen a thupitna bang hang hiam cih leh, a thupitna ah ei pen ei gam ah om hi lo ahih ciang hamsatna gen kei leng, tanzungte ahi zongin a, UN lam a refugee te ahi zongin a, ei pen huh ding kisam lo ahi. Tua man a tua hamsatna pen hoih taka ngaihsun ding in a ciamteh ngiat ding. Upama hong gen ding in a na ciamteh ding uh a. Kei Kawlgam pan in a, a ya sih hi in a, hih teng ah a lau a hong tai hing, palik lau, galkap lau. Hiah India bang ahih leh India ka tun ciang, Mizo gam ah, Mizo gam ka tun ciangin a, Mizo gam ten a ka omna hong bawlsak hi. Ahi zongin a, ko tazavuan hi lo hi ung, khatna ah. Tua ahih manin a, ko pen ka lungsim sung uah lauthawng den. Bek tham lo in a, Kawlgam panin a, kinai mahmah ahih manin a, galkapte i mizatte hong pai a, bangci ding, that ding maw cih pen ko sun le dan ah lungmuang ngei lo hi ung. Mah tanzungte in a, a lungmuang ngei lo, a lauhuai takpite pen a huh nuam ahih ciangin a. Tua ahih ciang lungmuan lohna a thupi teng pen na telkhiat uh kisam ahi ve. Tazavuan a om lo, tazavuan a na sem thei lo, naupangte a neite in a tazavuan a sangkah thei lo, India gam mi lah suak thei lo ding, nasep kician nei thei lo, nasep panin a zong khasum piak lo, mite sangah tawmzaw piak, simmawhna cihte pawl, tua ciangin a, ciamazi lamah ko zato pai nang sum nei lo, zato zong kipai zo lo, tua ciangin a ko gamdang mi ka hih ciang va zato pen midangte ban ko hong bawl lo cih pan. Omna khawlna hamsatna, tua teng inn le lo hamsatna, veng le paam hamsatna, ei, i kim paamte vengte mana ko pen hong muh bek un a galtaite hong mu, Kawlgam mi hong mu, Tua mah ko pen lau den, sum hong sut ding maw, bang hih ding maw cih pen ko thei lo hi ung. Cih tua teng pen tua na omna gam uah na launa uh hoih taka na gep ding uh kisam ahi. Tua khit ciangah zong mah a thupi penpen ah Kawlgam ciah kik lecin nang tungah na lau pen nang innkuan tungah a lauhuai bang teng hong tung ding. Ken hiah upama hong gelhsak kai ve. The military in Myanmar is who I fear. Kawlgam ciah kik leng nambat khatna, tu laitaka thunei thautawi galkapte ka lau nambat khatna hi. Ciah kik leng kei pen thong koih ding maw, ahih kei leh hong sat gawp ding maw, ahih kei leh tate tatchawn hong puak ding maw, na zong sem thei nawn lo ding cih na upna uh, opinion. Tua pen a piang nai lo ahih ciah kuaman thei lo. Ahi hanga na upmawh teng uh na gelh uh kul ahi. Na muhsate uh bangci kibawl cih pan kipan. Tua pen upadi a za kinial thei lo. Man kei cih pen upadi court zong ah zong kinial thei lo. Tua mana nang tung le nang a tai na hih teh nang tung le na innkuan tungah bang hih Kawlgam thunei galkapte na bang bawl ding, bang cing bawl ding ciah kik lecin cih na upmawh teng hoih taka na gelh teng pen na lau takpi na teng pen court ah thih zak mahmah hi ve. Tua mana Tanzung a ten tua pen thupi a sakna tua hi ve. Gentehna ken upama hong koihsak kai ve. I fear that there are reports about my anti-regime opinions and reports about all the interrogation I had in Myanmar. Gentehna kong gelhsak kai ve. Gentehna kei lau pen khatna, kei na tua galkap thuneite ka deih lohna, ka thugen ahi zong, ka laigelh ahi zong, mi tungah ka gen ahi zong, ka ngaihsutnate pen tua thuneite na ciamteh khin ahih manin ah kei pen interrogation, thudotna, bawlsiatna nasia tak nei ding hi cih pen ka lau pen hi. Khatna. Nihna ah, I am fearful even now that the government will cause trouble in India because so many military spies can come to India. Hih India zong kei a ding lungmuan om lo hi. Bang hang hiam cih leh a tunga pen India mite tung pan haksatna. A nihna, India pen Kawlgam tawh kizom ahih manin ah galkapte mite bangzah hiah om a, bangzah hong pai a, kei bangzah siatna hong bawl ding cih pen ken thei lo kei manin hiah India ka om hangin ah kei a ding lungmuanna om tuan lo hi. Tua pen a kizom suak a hiah, I fear the police and the military will follow me anywhere in India because they have records of my education, work, and family members and relatives. Tulaitaka Kawlgam a thuneite na kei bek hi lo in ah ka nu ka pa, ka innkuanpih, ka zi ka ta, ka pasalte i minte, nasepte, ciaptehna nei ahih manin ah koikoi ah ka om zongin ah hiah India gam sung ciang pen kei lungchung lo hi. Thailand a om nei ua, kei Thailand a om ka hih hangin ah kei a ding lungchung lo hi. Gamgi kanin ah hong pai thei lel ding hi. Tua manin ah hiah India zong kei lungchung lo, Kawlgam ah zong lungchung lo. Tua pen na lah thei kisam ahi ve. A zom ah, I know that the military and police in Myanmar persecute and torture anyone who has different opinions or do not support their policies. Bang hanga tua teng gen thei na hiam hong cih kisam ahih ciang na phisian na ngah. Bang hang hiam cih leh ken ka mit in ka mu, a thu in zong ka thei. Kawlgam tulaitaka thuneite na amau thu a zui lo peuhmah, pawlkhatte kaplum, pawlkhatte dawplum, pawlkhatte thong a that, pawlkhatte tua bangin bawlsia, tua khempeuh ka muhsa ahih manin ah kei pen amau deihna thu zui lo mi ka hih manin ah a tunga kong gen khempeuh pen piang ding hi cih pen ka tel, ka mu hi cih ciantaka na gen ding uh. I do not think there is anywhere safe for us to live in Myanmar and even in India. Hoihtaka thudongte na ei zong interview bawlbawl ngei ciang a tua leh khuapi dangah om lecin lungchung lel inteh kici ei ve. Tua pen a ngeina ciang a thudotna. Tua mana hiah hih thupi ei ve. kei ngaihsutna le kei upna Kawlgam sung limlim khuapi khuaneu koikoi ah ka om zong kei pen hong kizong ding, hong kiman ding, hong kibawlsia ding cih ka um hi. Bek tham lo in ah hiah India ahi zong, Thailand, kei omna Thailand ahi zong in ah hong pai ding ah hong kankhia ding pen om veve ding ahih manin ah lungthung ngei lo, kei pen ihmu thei lo, ka nasepna zong lau den, ka zi ka ta ka pasalte zong ka nutsiat hang lau den hi cih pen na gen ngiat kisam ahi. Tua khit ciang bek tham lo in ah CDM lute a ding, I have been followed by the military or police since I joined CDM on. Hih pen CDM ka lut pan kipan ka min hong kiciamteh, ka nasep hong kiciamteh, ka omna peuhpeuh ah hong kikan hi cih pen ken ka thei hi. CDM na lut ni uh a kha a kum cih ta pawl hiah gelhsuk lel ding. Tua bek tham lo in ah kei pen nisim in ah Kawlgam bang a om nai leh nisim in ah hong kimat ding lau ka hih manin ah buden tai kawikawi in ah zong giak ngam lo. Tua pen CDM ka lut pan kipan tua bang hi cih pen kician tak a. Tua bek tham lo in ah psychology lam ah hih hang in ah ka lungsim pen hong sukha mahmah hi. Lauthawng den, linglawng den, dipkua den, mangsia den, lum ngam lo, a kip tak a ka om theih lohna, ka lungsim kha, ka pumpi pen ko a ding bek hi lo in ah ka innkuan a ding, ka meltheihte a ding ko pen lungsim lam ah torture bawlsiatna nisim in ah CDM ka join pan kipan a thuak hi ci. Tua teng pen Tanzung Mang email na khak ding uh leh a thupi penpen, case bawlna zong a thupi penpen. Tua khit ciang a tua teng a thau a tha bang kisam. Khatna matpungten, nihna no na nasepna uh card nei, wanthan card. Tua sungah zathu tuamtuam na neihnate uh, passport neiten passport, suah, zato pan suahna letmat a neiten suahna letmat, ingthongsuh sayen a neiten ingthongsuh sayen, hihte pen meihtu bek kipia, original pen kipia ngei lo. Bang hang hiam cih leh zum khempeuh ah kisam ahih ciangah. Tun hih Aussie bangah nidanga pawlkhatten matpungten khawng mang ci-a gensak guai cianga tua om lo ahih cianga nainganta pia thei lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh hih pen a background, mi khat nainganta a piak ding ciang a background in mi hoih maw, mi hoih lo, terrorist khawngte zuai ngei maw, terrorist migilote khawng tawh kipawl ngei maw cih a theihna nga, a suah ni, a suah kha, bangzah to a suak, a suahna a innkuan sayen maw, ahih kei leh amah i matpungten maw cihte a et cianga kikan thei ahih cianga tua pana amau a lungnuam ahi. Tua pana nainganta pia thei pan ahi. Tua mana ID card limlim i neihte pen meihtu kem ding, zong mang thei ahih cianga internet ah zong kem ding. I meltheihte zong khak ding, tua hi leh a kisap hunah, a kisapna munah i neih kei leh zong internet pan a copy i lah thei ding. Hih pen kei hi mah ing ci a kitheih nang. A tua a testimony, a tangthu a gen pa a gen nu pen kei hi ing, hiah ka man hi teng kei mah hi ing ci i lah theih a thau a tha om lo pi a, bang zum bang zum ah khiatna om lo ahih ciangah. A tomin ah tua teng. Tanzung na contact uh zongin ah tua teng. Ina hih pen a cian ina, a no a tangthu khat le khat kibang lo ding ahih cianga single om ding, innkuan tawh om ding, ta nei om ding, nu le pa tawh om zong om ding na hih ciang uh tua tungtawn a hih a cian a kong bawl saisai pak ahi. Screen share tua teng hisak ni na tuna a tua vai tawh kisai dotna le dawnna pai ni na, tua khit ciangin a dang dotna tua hi i lai gelh na gelh man mah hi a Cing Bawi. Na mai hong uh. He, gelh man ing ei sia. Ok. A tua bel a cian mahmah hi na, ahi zongin ah hih pen a tamzaw Aussie bangah tembaw tong pai pen refugee a siau dingah tembaw tong pai. Ua gamdang pek pana tembaw sa vanleng tong leng uh ina Africa ahi zong Iraq, Syria, Iran cih khawng lengin Malaysia tu, Malaysia pan Indonesia pai, Indonesia pan tembaw leitawm uh puaisate tawh dollar 20,000 dih bang pia tembaw sap ina a tembaw pen amau bawl in a mi 200, 200, 300 tuang in a Aussie pai in a Australia mi 80,000 bang tembaw tawh pai om ahi. Tuate in a a siauh ding uh ciang amau siauh thei lo ahih ciang a Aussie khuapi khempeuh ah Sydney refugee te a huh ding Sydney kipawlna khuapi khempeuh ah om in a tua Sydney te in a sum piak lo a hihte pen refugee galtai hi ci a huh in a tua huh ciang a hih bang a a gelhsak uh ahi. In a tua Delhi panin a makai in kikoih un la a kisam om leh tua zong khak ding in a Cingbawi in a zong tua tuni in kikhawm kha lo teng tampi tua ciangin a Mizo gam pan honpi khat om in a pawlkhatte bang khasiat tuak in a Delhi a ting a dingte dan pek dan a kibawl hi vaw cih khawng za ka hih ciang a Mizo gam pan internet a ngah tawh a ngah lo tawh om in a tuate khempeuh na kizom in a na kikhak diamdiam leu cin cih keima i deihna hi. In tua zong a cian na deih ua leh Cingbawi in message khak in la maw. Tawan hong pia hi pah ding in a dotna le dawnna tua tawh kisai hisak ding in a tua khit ciang a zom dang a dotna le dawnna a tuamtuam omte tuate kikum kik ni leh. Kizana. Hey, kizai. Sia, kong don khat, tua ko bang kong tai hian tua i kat te hong bang ko polo in sia ci. Kician kei CS Lian. Ko tua kan sepna uh ID nei kei leng maw. Police ah palik ah maw. Ei. Ka du tuate ko tuate polo ci leng bang ka ci ka sia ka sia. A kivaikhak thei hi a mei tu khong. Tua han kivaikhak thei non. A mun a kinu suak. A thau a tha a om thei bangbang thupi maw. A om thei lo te bel a om thei lo. Hai a om thei ngiat lo te pen om thei lo hi na. A hiang a om thei te pen a om thei zahzah a thau a tha pen hoih pen ahi ve. A om thei het lo pen refugee te lak ah zong tam mahmah. Ei bek hi lo refugee tawh mi a tai ciang a, a inn a lo nusia zan a tai zong om cih bang ahih ciang a kila thei ngiat lo zong om veve. Tua pen ei bek hi lo in a gamdang mi tampi tak in a tua hi na. A om thei het lo a piang thei lo te pen ei cih theih nam lo. A hiang a om thei limlim te pen bel ip lo ding hoih zaw. Ei vai ah mai vang zaw hi, zum vai limlim a cih tua theisak hi ngei. Dong khai a sia. Lungdam mai sia. Lungdam ei. Oh, sia kong don nop khat. CDM lutte pen CDM card khong kisam ding maw le? CDM card cih lian bel he, a kisam hi lo zaw in a. Refugee ahi zong embassy khong i lut ciang a i hihna a thau a tha a man hong up theih nang uh thupi ahi ve. Tua hong up theih nang ah a thau a tha i gen theih ding thupi, i lah theih ding thupi. Gentehna tun kei Muanthang hi na, Austria teng hi na. Austria teng hi a zum pan hong thei tuan lo ding e kuaman. Nang Austria na hi nang lakin a ci leh bang teng lak ding. Driver license ka mawtaw hawlna ka lah kul lai ve. Aw, tua pan a hi mai ci kithei pai ve. Tua lo a zum ah pen kam pen bangmah thu lut thei lo. A thau a tha bek lut thei. Evidence a ci. Evidence om lo pi a zumte pen amau a hai hi lo ai ve. Hai peuhmah lo ai cia nongmah bang hi na pil sitset hi na. Tua i ciang a a man le a man lo bang ci thei ding. Refugee zong a man lo tampi om ai ciang a. Tua pen amau a sit nuam ai ciang a. Kawlgam a lau takpi mah hiam, Kawlgam a bang sem, bang lau, cih pen amau a kan loh phamawh ai ciang. Tua i ciang a, nang sangsiam a in, kei sangsiam a ci na, sangsiam a hi na, i neih kei zong koi teng a sem. A khua i gen bek zong pen hia internet a mek suk paina kimu pah ahih cianga. Tua nainganta khat a siau khat bang hia hi tengah a mi zong om ina, ko Brisbane mah hi ina. India pan hong pai mah hi ina. A yang hi gam mi suahna a siauh tak cianga pe pen pe lo maw, kai piak lo cianga interview bawl ina, a pianna khua veka dot cianga ahi lo, ama gen teng pen na hi lo, lawmte na na thei lo ahi. Nang pen a taktak Kawlgam mi hi lo pi, India gam, Mizo gam, tua khua ahi ve na omna, hiang mun ahi ve, na hausau zong tua ahi ve, a veka thei ahi ve tuate khong maw. Tuate khong thei hak het lo. Tua i cianga a thau a tha i lah theih cianga a hihna zong i hihnate a man gen ding, tua i leh ki-awk lo hi ka cih cih tua i. A hiang na ngah zawh het loh piu pen tua bel cihna ngom thei lo. Oh, lungdam ei sia, tate, ya India Delhi a ko bang hileh nasemna Aadhaar card khong kisam cihna tate, bank card khong hi zong a maw tua bawl ina tate pen koi dan hi tam? UN tawh a nawngkai nading om tam? Om lo e, tuate om lo. UN ahi zong embassy ahi zong tuate kisai lo. Tuate pen nung ina ka genna refugee i cih leh refugee a khiatna pen bang hiam cih leh amau i pianna gamah thuneite lau, bawlsiat ding lau, thuneite na amau kem lo. Naingan zi hang maw, bata zi hang maw, lumiu zi hang maw, khan yu chiat hang maw, nam khat peuhpeuh hanga a gam uh lau cih taka lau a, pai khia kei le kibawl sia ding ahih cianga tua a tai khiate refugee. Tua tawh kisai teng pen UN i cih pen UNHCR hi ina, refugee thana te bek. Tua ciang tanjung i cih ciangin Australia embassy tanjungte, America tanjungte, tuate i nasep khat pen bang hiam cih leh amau gam pana a lau a refugee siaute pen hehpih huai sa ahih cianga, ya ko gam bang ahih leh 13,000 bang la, tuna 20,000 bang lak sawm ci dan maw. Tua pen kum sima kila a thak zong hi lo. A hang la cih cianga pai nuam khempeuh a la hi lo, refugee taktak mi tampi om ina, tuate sung pan amau mi khempeuh la zo lo ahih ciang kum khat a tua zah lai ciang tua pen interview bawl ina, a interview bawlna sung pana laktak le a masa usapi deuh om lai. Nunga lama nang kihel kha lo na hih ciang nang za kha lo ding na hi tuate maw. In refugee i cih ciangin ah 1951 hial le khat a kipan amau pianna gamah kibawlsia a lau a taikhiate. Tua kibawlsiatna a hang pen biakna hanga kibawlsia maw, nainganzi hanga kibawlsia maw, party khat peuhpeuh ahi hanga kibawlsia maw, lumiuzi hanga kibawlsia maw, khat peuhpeuh a ciang piah dingin a kibawlsia a lau a tai takpi ahih leh a man hiam cih tua kicheck in ah, tua khit ciang refugee kipian, refugee a kitipih uh khit cianga refugee hehpih huai a sa gamte in ah kum sima amau gamah la. Tua pen pongman a om den in ah, thutak hi lo. Pawlkhatten refugee la ei, pai ni ei ci, tua pen a khial. Refugee cih pen a pianna gam pana lau a taikhiate, gal hang ahi zong, ukna gilote hang ahi zong, tuate lau a taikhia a, tua tak pana a taikhiate pen gamdang a khat peuhpeuh a tai ciangin ah tua gam a tazavuan hi lo ahih ciangin ah refugee kihi ci ahi ve. CDM te zong refugee, CDM lote zong refugee. I pianna gamah om lo a dangah taikhia a, lau a ciah ngam nawn keng i cih nak leh, i ciah ngam phial zong ciah ngam nawn keng lau ing i cih leh, a upadi ah tua pen lau kei teh cih theihna om lo leuleu maw. Lungdam ei, Cing Bawi. Lungdam ei, sia. Khat i dotna pen tampite a dinga theihbehna, knowledge ahih cianga mi khempeuh in zong kidong kim thei lo ahih cianga. Sia, ken kong dot nop khat om e. Ei, khat bek maw, sia? Nih khawng ci ni, sia. Okay. Galpi ngei na sem kawm kai cianga ka mel hong lak ding senpi vat lo in a, hia lawmte tawh nasep laitak e. Hei, lungdam ei. Dong o le. Hoi Khem, ko kei Delhi a om in a nunga zong Zoom a hong pak hi ning maw. Hei. Hi Delhi lam i tu laitak zaih khat mahmah a popular kei pen India kumpi le Kawlgam kumpi pen ki-uitui mahmah i cianga no Tanzung a na siah uh hangin a India kumpi in a hong pusuaksak kei le len theih nading om tuan lo hi a ci khawng zong om. Tua pan khat leuleu cianga visa tawh sapna tawh hihte zong a hia lamate in gam hihna kat a neih kei uh a le ngah lo. No zong hi lamate zong UN kat, smart card na neih kei uh le ngah tuan lo hi a ci khawng om in a tua ken zong tel ban lo kai cianga in lawmten zong tua thei nuam in a tuang dong nuam hi ngei sia, lungdam ei. Aw, lawmte thei nuam maw, nang thei nuam maw? Ka vek uh a hi ei sia, kei zong a thei nuam hi ngei. Okay. Tel a vekin ka tel tam maw nong dotna teng. Khatna ah India visa hong kipiak le Australia Embassy in visa hong pia, America tena America pai theihna hong sam, tua pen ko gam lut nang hi na, a pusuah nang pen India kumpi khut sung ahi ve. Ina Delhi a CDM te te zong tam vei sim hopih ina kiholim ina Kawlgam min tawh refugee nasep khop theihna ngam in na phot uh kisam hi ci kai ve. Amau zong hoihsa, no zong hoihsa. A heng a tawpna ciang a tua refugee a min ding zong hoih kisa kim napi na CDM support a lang laih nei ve bo. Tua pen nainganzi hoihtak na ngaihsun dah cun tawm gen pak leng. India kumpi na tun Russia te bangin a mi nak thah mahmah, tam si mahmah. Ai hang UN nangawn a kan kuat uh bangmah khen nuam lo, mawhsak lo. Kawlgam galkap tena i mi teng bawlsia, hal, tum, that, tawm peuhmah lo, thong a 10,000 a khia. A hang India kumpin mawhsak. Bang hang hiam cih leh amau meh nang tam sim khat amau na mu ahih ciangin. Tua ahih ciangin no a diakdiak CDM a paitote pen za nei vive, nasep kician nei. Ei mi sung bang ci leng zong a pilna nei teng mah nei ve uh. A tua in a refugee min tawh kipawlna, a nunga zong Kawl zong om, Kachin zong om, tua tawh kei bang tawh he i holimna ken Refugee Council, Myanmar Refugee Council of India ci ding zong hoihsa, a tunga hoihsa napi in CDM supporter na cih uh teh, CDM supporter in India zum ah thu nei thei ngei lo ding. Bek tham lo na thu ngai lo ding. Bang hang hiam cih leh CDM supporter pen a CDM te hi lo in a Kawlgam kumpi le India kumpi nainganzi a za amau na sem khawm ahih ciangin tua min tawh lai na gelh te uh pen amau en lo ding ahi. A hang refugee min tawh kipawlna pen nainganzi hi lo ahi. Refugee siauhna human right ahih ciangin tua mana ken a min kong gen a hi hoih hi ka cih pen kong mawk gen hi lo. Kum 15 experience tet ka tu ahi zongin a, university ahi zong, human right kipawlna khempeuh ahi zongin a, research bawl ngiat, kan ngiat, kumpi khasum piak a, kei zong Delhi zong hong pai, Malaysia zong hong pai. Tua upadite i et tak ciangin refugee kipawlnate pen bang party, bang party a kah zongin a lang neih loh dingin tua kumpite tawh na sem khawm thei dingin kiphuan ahi ve. Tuna CDM supporter hi a dang lah Kawlgam bup kusale dingin refugee kipawlna om kei leh India kumpi ah, India pana nidanga pongmana a thuatsak tu non khakna pen a hang om cih pen i theih kei leh i ngaihsutna pen toi no ci. Kawlgam kumpi tawh ki-uitui, kumpi hi kei, Kawlgam galkapte tawh ki-uitui. Ki-uitui bek tham lo a amau thu a ngaih mana tua teng khawlsak hi lel ahi. Tua ahih ciangin tua Kawlgam galkap tawh a bang khat ai a CDM a lau a tai hi lo in a, a CDM hi mana tai hi lel in a, ahi hangin tua NUG supporter min tawh kumpi pen i phut ding pen piang thei lo. Bang hang hiam cih leh NUG te i purpose pen refugee puak ding, refugee a tai ding hi lo ahih ciang. Tua pen na ngaihsut mahmah ding thupi ding ahi ve. A tuna a kipawlna a om sunsun lah Chin refugee bek. A Chin i cih pen kuaman thei lo ahi ve. Kumpi zum tiang thei ding pen Kawlgam bek kithei ve, Myanmar ciang bek kithei ahi ve. Ei Taiyanta min teng kithei hi lo ahi ciang. Tua mana kipawlna kician refugee min a pua, Kawlgam min zong a pua, a koi a koi a voice a nei ding pen kisam hi cia. Ciantaka li vei bang nga vei bang meeting sungah kong gen hi na. A tamzaw bel hiah om kei na kikuppihte. Bang hang hiam cih leh India pan pusuak nang pen Lawaka pen India te khut sung. Kawlgam zong tua bangmah. UN in thu nei thei lo. Tanzung ten thu nei thei lo. Tua i phut kul, i phut teh a kizo ding, a hang tua i phut nang koi thi zau pen ding. Tua i phut nanga ei refugee siau, gamdangah refugee tawh om nuam zaw, tua om nuam zaw i teh refugee min i phut ding hi na. NUG supporter i ei refugee supporter hi nawn lo i cianga voice i cih zum a kinei lo. Human right voice ten zong ei tua bang support luak lo ahi ve. Amau i Kawlgama usapi ahi cianga. Ong dawng khai a lawm. Tua pen ta check na chet pen a kong dawn khop pah hi ei. Visa. Tua le. Aussie bang in nong let khan phial zong India kumpi nang paisak keng khaktan le ko a dinga vaisa mahmah ding ahi ve maw? Ama a tuate pen nidanga vai kihong ngei lo vai ve, refugee zong a kihong cih bang om lo vai ve. Kiphul, advocacy a kici pen tua kiphul, kiphul in a kiphul ciah kihong ahi ve. Na tel hia? Tel mai ngei sia. A Kawlpau pen advocacy pen Kawlpau lian in thei lo kai ve. Sydney te, human right upadi a nasem te, social worker te cih khawng in a, refugee te va huh, va panpih in, tuate tang amau tangko zel, tangko zel ai ciah tua ciang a kumpi ten lampi hong zel. A kihongsa i tot sawm le leitung a kihongsa khat zong lo. Nidanga India khawng a zong refugee om hi lo ve. 88 kum khawng cianga sandah piah cianga a masa teng kitai topin tua tena hoih taka phuan topin tua cianga UN refugee te khawng va pai dina tua cianga refugee hi mai a cih tak cianga zum va koih ina tua tak pana a kibawl. Piahtana khat a om cianga a lampi a kiphul khia tun gentehna Ukraine bang zong tua hi ve. Tidang refugee om hi lo pi. Buai aih cianga tun UN le leitung kipawlna khempeuh va del ina tun ko gam khawng zong kipuak tai. Ei, tua teng kuang a hong pai vo a kici hi lo. Ei, i thuak tak ciah i thuakna tawh kizui a leitung a kipawlna bang teng om a bang tengin huh thei ding hiam, bang cing huh thei ding hiam, en bang ci sep ding hiam ci pen en i ngaihsut khiat ding. Tun Australia khawng a refugee a kisang hi lo. Ai anga gamdang pana ticket tawh leina sang naupang khawngte hiang pai ni teng pana refugee siau. A ngah om, a ngah lo om. Tembaw tong paite zong tua bangmah a om lopi phutkhiatna ahi ve. Amah tua pen democracy gamte ah tua bang upadi om aih cianga. Tua ahih manin ah gam khat i upadi pen tua gam in ah, UN ten zong thu nei lo, gamdang ten zong thu nei lo. Tua manin ah tua gam i omnate i nainganzi i theih kul a, ei kipawlnate kipawl khawm thei in ah tua nainganzi sung a kikhel nang nidang a mah bang a paikhiatsak thei nang en ah i phut sawh ding ei ta uh nei. Tua hi ve kong gen. Nidang a i meeting laite in ah tua pen a vekin ah ong gen lo in ah, ahi hang a tun ah a Kawlgam min tawh refugee kipawlna om lian lo. CDM supporter om, tua ciang Chin community kipawlna om. Ahi hang tua visa ngahsa pawlkhatte pen a panpih ding om lo. Kipawlna in bangmah bawl lo ahih ciang a. Kumpi zumte i phul nop leh kipawlna kisam. Tua kipawlna pen bang, i gam kipawlna, i gam min a kihel. Tua ciang ei refugee le refugee a kihel kipawlna, Myanmar refugee min tawh hi ding. Tua pen Myanmar military zong hi lo ding, NUG zong hi lo ding. Refugee te refugee khempeuh kipawlna a makaite na mi khempeuhte hamsatna hi bang hi ci a, UN bek hi lo, embassy bek hi lo, India kumpi thana tuamtuam, human right kipawlna thana tuamtuam ah hih pen nong pusuahsak ding kong ngen uh hi, cia pongman ah i phul ding a kisam ahi. A Kawlgam tawh kisai sandahpia bel a tuamtuam ahi zong tua pen a tuam. I usapi pen gamdang ah refugee siam a pai ding i hih leh tua pen usapi ding. Tua pen no i khut sungah mai ve, ken pen bangbang ci thei lo, ken bel a cian bia kai ciang a na zuih nop ua le no thu. Hong dawng kha i a lawm. Tel mah ung ei sia. Nungin bel maw, March kha 28 ni hi Myanmar Refugee Demand cih group khat om in a, tuate i makaihna tawh UNHCR zumpi ah a tan teih ta peih gamdai a lungphona khat bel va nei kai ve uh a. Tua ka neih uh pen a tua zawh ni thum khawng ziat cheng pian a, tua takah ko tua makai zaw deuhte le UN zum a makaite, Silik ah UN zum khuai, zum khuai a neu, zum neu khat ah va kimuhna bel va bawl uh e maw. In nong phut, a phu zote mah in bel a ngah hi mah cihna. Ahi hangah hih Aussie sapna tawh kisai bel amau zong gen theihna, telcianna lian nei kei uh. Tuate bel amau sai lo maw. Gentehna in ah tuni a Australia bang pan a sapnate, Afghanistan te bang pen amau kipawl thei, amau i biakna, lutuam biakna pan a makaite, amau i Zomi Innkuan cih dan a kipawlna makai khempeuh, kipawlna tampi tuate khempeuh kipawl in ah, khasim phial ah meeting bawl in ah, a gamvuat thupiang, a kithahna, a kiman mi tua zah om, a kithat tua zah om, Taliban ten tua zah taksia hi ci a ko parliament ah puak den ahih ciangin tun Afghanistan te bekbek 15,500 a la ding hi mawk hi. Ei Kawlgam mite pen kipawlna tam mahmah, meeting zong kikaikhawm zo lo, ki-awlmawh lo. A Kawlgam mite phadawm lai, a ei Zomite nangawn pen kipawlna kician om thei lo. Tua ahih ciangin ei Kawlgam pen usapi i pa theih lohna koi koi a tua na semkhawm thei ngiat lo. A Kawlgam mite sung pan ei kampaute bang suk pen zaw lai, mi tawh kipawl sawm ngiat lo. Ei tua bang om leh na hanciam vo cin mi khat bek kihanciam thei ding khawng peuh sa. Taiyanta khempeuh tawh na i sepkhop kei leh a koi a koi ah bangmah mite leitung gambupte lakah a tawpna pen a tawpna ki-om ding na hi mawk hi. In tua pen no a diakdiak i teng ang tu teng bang pilna nei, zumna sem vive na hih ciang uh a, no zak ding i video a enten zong nidang ciang a zak ding ka deih man a kong gen ahi. In a khasiat huaina zong tampi om maw. Lungdam ei, ing dawng kha ing mate. A dang om lai diam? Suakta takin dong vo maw guai. Hun ngah i maw. Nai khat hei gen o. Tua ka hei nop khat ai tun hi, hi mi luite hi zong, mi thakte hi zong amau visa ngah khinsate khong bang hi amau exit permit a cih pen hi India kumpi pan nung lamah hi amau pa thei pan ai hanga tu tung lam pen amau hi ei Kawl di Myanmar Tanyung ah hong lasak dan e ve. Tua Myanmar Tanyung ah pana amau hoih tak ang pan om lo in, tua teng pana amau visa ngah khinsate khong bangin pusuak thei lo in. A tua ei hi tun CDM te khong zong tua bang mang pai de cianga tua pen a bang ci dan ei tam? Tua teng ai ve dena kong gen. Tua India kumpi i mu policy mu i cih a kikhelna nga Kawlgam a om teng taiyanta teng khempeuh min tawh kipawl a pongmana nasep kisam hi ka ci. Tua pen refugee min tawh kipawlna hi lai ding. NUG min hi lo ding. NUG pen nainganzi party ahi cianga tua pen phul a kisam. Tua i phulna nga tua kipawlna kisam hi ka cih tua hi ve. Bang hang hiam cih leh Chin min tawh na pulang Chin bek hi na, tua India zum tena hong telpih hi lo ahi. India zum, kumpi zum tena hong theih pen Kawlgam mite refugee om cih bek hi na. Tua refugee min tawh kipawlna om a, mi khempeuh Zomi, Chin, Kachin, Kayin a om teng kipawl khawm thei a, Myanmar Refugee Committee tattat om a, tua min tawh phut dingte pongman na phut uh kisam ahi. Tua na phut theih nang uh a kipawlna kisam hi ci-a nunglam pek pana ka gen ahi ve. I meeting kipat lai pek no Delhi pana hong tung thak ci mai ni tuate. In tua pen a luite cih bang om lo, a thakte cih bang om lo. Kumpi sum khat i phul ding teh mimal kipawlna tawh hi thei lo. Zomi teng kipawl pak ni cih bang, Chin teng kipawl pak ni cih bang hi thei lo. Kumpi sum ahih manin ah i gam kusa min tawh kipawlna kisam ahi. Na telsiam hia? Tanzung tawh zong kisai lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh a tua pen amau Kawlgam thuneite tawh na sem khawm ahih mana, piak nop loh mana Kawlgam tanzung in, Kawlgam tanzung tawh kisai zenzen lo tua pen refugee ahih cianga. Hong piak nop loh man, tua hong piak nop lohna pen ko amau in nainganzi pen Kawlgam nainganzi tawh amau na sem khawm ahih cianga. Tua ahih cianga refugee kipawlna min bek tawh kumpi sum phut pen a hoih ahi. Tua refugee min tawh i phut theih nangin ah Kawlgam mi refugee hi cih kipawlna na om bua leh tua min tawh na na sep khop ding uh. Ole, ole, sen. He, khat vei gen a hong kikhel ding hi lo, kumpi mu pen. A kum a sawt ahi ve, tuate kikhel nang a. Parliament zum a kikhel nang, tua ciangin ah Department of Home Affairs khawng a mu a kikhel nang a. Tampi tak kipawlna nam tampi tak tawh sep khop ding a kisam lai. Ei Myanmar refugee te bek hi lo. Human right kipawlna tuamtuamte tungah huhna ngen ding, IOM pan kipan, Amnesty International pan kipan, UN Human Right pan kipan. Tua teng i nget theih nang a, a Kawlgam min tawh, refugee min tawh kigawm a, Kawlgam refugee kipawlna pan ka bek ua hi bang hi ung cih thu i neih theih nang a kipawlna kisam hi ci-a. Meeting i bawl cil pek pan kong gen pen tua ahi ve. In tua pen tuni meeting pai lo siaten dong na za le hoih sa kai ve. Bang hang hiam cih NUG support dong hoih mah hi. Ahi zong refugee vai ding ah tua in bangmah thu nei thei lo hi. NUG support bek hi ci kai ve. Ole, ole, sia. Lungdam ei. Oh, lungdam ei le, sia. In Kawlgam tanzung khawng ung sawl nang thu om lo, kisaina khat zong om lo, refugee ahih cianga. A dang om lai hiam? Na video teu a hong thei ten hong go guai. Ale, sia, ken khat hong dong nuam ing ei. Ei, dong. Nung. Delhi CDM te kipawl a nung in a siwi khat om in a tua pen kei at tawm kik ding in a, OC tanzung a ten kik ding, a phoi lai a ten kik ding ci in a, tua zaw pen. Tun ko bang ci leng, UN a kei ka sa uh ci leng, kei UN a, kei a sa mah tawh kibang a ten leng hoih ding maw, ahih kei leh tun ngiantena ko bang ko innkuan bang, kei bang ka zi huan than hi in a, ka innkuan uh a tai to hi in a, ka tun tung uh a lawmten OC lam a te khawng, tanaute khawng in nong nupa na kum uh khan un a, na tate uh na kum uh khiam un ci in a, a tua dan a hih pah e. In tun a CDM min tawh kei bawl kik ding cih ciang a kumte man in a hih leng a hoih tam maw cih khat ngaihsun kik leuleu a. ဆရာများရန် တန်ဖိုးပြတ်တယ် Ci, i thei ding kisam. Bang hang hiam cih leh, amau i zakna ngei ah, a upadi dan khat om in a, upadi lo in a, sikan khat ah. Tua pen bang hiam cih leh, kum cing lo naupangte a nu le pa om kei leh amah tuate usapi ahih ciang a, tua in bawl leu teng ah baih ni uh teh cih hi in a. Tua bang a hong pai zong om in a, ahi hang a nu le pa sam thei nawn lo cih khawng. In, nangmau ngaihsut ding hi, kei bang ahih leh pen kuamah tuate pawl pen phuahtawm ding a hoihsa lo. No CDM tong pai to hi na. A tung masate pen no amau buaina tong pai ci mai ni. Tua i cianga na hihna bang na gen ngam uh le no thu, na gen ngam kei uh le no thu. Ahi hang Kawlgam buai, tua buai na sia pen leitung tanzung bek hi lo, kumpi khempeuh in thei ahi cianga a piang zong thei. Galkapte zong kiman, kihawlkhia, kithat, palikte zong, wanthante zong, sangsiate zong, siamate zong cih na tangthu pen a mimal a thei lo hang a piang teng amau thei ahi. Tua i cianga a man mah in ah kei hi zaw ding hi na cih uh le no thu hi ta. Na hihsa uh a maite hi mahmah mai ni uh na cih uh le no thu hi ta. Tua pen no khensat ding hi mai. Ken hi hi in cia pen ken a cian pia thei lo. A yang i thei dingah ong kithei leh a man lote pen a Mangkang gamah upadi khauh mahmah maw. Ina tua statement dena ka bawl dana statement a kibawl khit teh a nuai ah pawlkhat pen court mai ah letmat kithu ina hi a tunga teng a man mah hi cin tua letmat i thu khak le i thu khit teh a man lo ong kithei le pen i thongkiat ding pan dan ding pan tua bel om veve maw. Tuate, tua CDM i vek ina ten le, ten le hang hoih in ten a ci uh pen zong khatvei hong dong mah uh cin a. A yang ken a nung ina zong tawm phing ina, a kicing in phi keng ina, na dot nop bua le hong dong kik le uh cin. CDM min tawh Aussie kitung maw, US tung maw cih zong hong dong nuam lo maw bang ci. Tel khin lel lo maw. Tua zong a kitel nuam hi ven. Hong dong bo le bang a nong dot nop pian uh. Mansak nuam pian hi maw, na dot nop teng uh na dot. Sia, ken khat dong nuam. Hi tua CDM vibe tawh pen hi Aussie bek ahi a, US, hi US lam, hi American lam hi nong, lam nong, hi tan nong hoten leng lam hi nam tam. Tua khat dong. CDM te Aussie ten la maw, US ten la maw cih hi lo na. Refugee limlim pen Aussie in zong la, US in zong la maw. A mi khempeuh a pia hi lo ina, a thau a tha teng ten pia thei a, a upte uh a pia khi ina. A CDM te ma a paite zong pia thei, a CDM te zong pia thei. Tua ciang ina UN card bek tawh pia maw pia lo cih zong thei hin maw na dong uh hia? Ken ka dot ding tam peuhmah hi ven. Nong dong lo na hi ciang uh a. Dot di pawng phawk lo i zat ciang nang gen le. Cingbawi nang dong di uh. Tua dan thei lian mel kei veng e sia, nangman ngen le te. Hi lo, na dot, na theih nop teng uh dong zaw ding e, tua ken hong dawng ning ken, a kisai lopi hong mawk kenken leng hoih lo ding e ciang a. A diak gam nih na omte na dot nopte uh dong ding, tua pen ken hong thi ding. Na tel nopte uh, na thuzakte uh man maw man lo cihte pawl. Kik kik om ven maw? Hei, om nawn lo maw dot ding? Om lai man cian a phaw sia ya. Ya. Ya, ya, ko pan bang le ko, bang ci tam mare. Si, Gamdang khong mah tin nuam leng CDM tawh tin ding maw, bang ci ding, Kawlgam a om lai ci leng bang a ciam kul a nina a patna la lap lo e, lai hoih lo ai ciang a tua teng tawh. Kawlgam pen ka zak dan ah Kawlgam pan a pusuak zong om mah in a upadi a zah ah i Kawlgam sung panin ah ei nasep lian nei, i nuntakna lau mahmah i hih leh i tangthu teng deihtak gelh dingin ah Australia tanzung ahih kei leh US tanzung ah khap dingin ah va hopih dingin ah tua hi leh amau visa hong pia thei ahi ve. Ahi zong tun pen a pusuak teh, vanleng pan a pusuak teh, nidang pen a pusuak sa om mai ve, hong siang gen leh. Ei mi zong om. Ahi hang amau a sayen teng nei ta i ciang a, airport ah a sayen koih ta ci-in ah, tua sungah kihel leh bel airport pan khak thei ta ding. Passport tu mah zong pawlkhat in bawl thei lai napi in ah nung deuh a, tua Monday mahmah zong kiho lai in ah, siamah nu in ah ama a bawl ding pen a sayen a na et uh teh, a sayen a muh ciang a amah bawl thei lo in amah hong mat kha leh ci-in amah taikhia, paisa pen taikhiatpih cih hi in ah, tua pen pawlkhat ten ah a matpung ten laih man, tua sungah matpung ten a bawl ciang a, vuanthan tawh bawl lo, tongpui tawh bawl. Ahi hang a min pen, a nasepna pen ama min tawh a bang khat teng tawh tua vanleng kuan a sayen kepna pia maw pia lo, tua sungah kua teng kihel cih kithei lo ahih ciang a, tua kihel kei peuh leh bel a pusuakna visa pia leh pai thei. Ahi hang a visa pen ko gam khawng lutna hi in ah, a pusuahna pen a tua pusuahna gam, a Kawlgam i upadi hi zel, amau thu ahih ciang a, tua lian pen kitel lo. Hi in ah pusuak sa bel he tua, kuate pawl a, a diakdiak ei gam panin ah Kawlte, tua makai masa deuh, tua ni le nong te pawl khawng nong, tua mah tawh pusuak man uh hi in maw. Thum le li, lawmte bel za kim pha in teh ci-in za kim bel um keng in ah, ahi hang 10 kim bel pusuak man uh ahi. In tua pen nidang ciang thei ding, i Kawlgam sungah buaina lianpi a om leh, ei a buaina sunga nasep nei, a buai masa makai khawng i hih leh, tanzungpite, Australia tanzung, New Zealand tanzung, US tanzung cihte direct a i tangthu i launa teng hoih taka gelh a i khak leh visa hong kipia thei lo a, tua pen amah hih gamte i upadi ahi. Bek tham lo a Aussie te nangawn hua England ah a kiman ding tua WikiLeaks a kici a minthang mahmah pa bang a kiman ding pen, minam dangte tanzung khat a va lut ahih ciang a England kumpite nong man thei tuan lo, tua tanzung sungah om lai cih bang. Tua pen international upadi sung panin ah a diakdiak in ah hih Mangkang gampite i upadi, refugee upadi, protection upadi, tua na om ahi ve. Hong dawng kha ia, siamah Lam Nu na ia. Zamai. He, hi na. He, hong pia zong in ah lungchung lo dan hi. Ai. Tun tua, hong dong kei mawk uh cin ah, CDM a lut galkap nih bang hia Aussie tung in ah Thailand pan maw. Tua le Kawlgam sung pan hi le hamsa ding ngai ve mete siam. Kawlgam sung pan tun hamsa ta ding na mino sa yen a kipuak khak le hi na tua Aussie ah March kha kipat cilang tung in ah, UN te ta zong kisai man lo, tanzung ten visa pia in ah, Thailand ten ah thuat pauh pia i ciang a hia Aussie tung in ah hong tung lai ding zong om kha inteh, ahi hang siau lo pia la kingah thei lo. A siau khempeuh in zong ngah cih zong hi tuan lo cih zong hi thei ding maw. Pawlkhat ten amah khan om diang pai leng cih khan, leitung ah amah khan cih bang om lo ai. Numei khempeuh pasal nei ding cih amah khan zong om tuan lo maw tawh. Pasal nei khempeuh zong ta nei ding cih amah khan leitung ah om lo. Tua hi ciangin amah khan a om ciang a pai sawm cih khawng zong hi thei lo. I lau takpi a, i bang khat le tua tawh kisai i gamtat ding hi na. Tua bang ah lampi om ahih teh tua tawh pai ziau ni cih zong hi thei tuan lo. En ah i ma pen i phut zawh ding, i hanciam ding, tua pen a thupi. Lungdam ei le sia tua thei. A kitel hi a. Kitel mai sia. Tun ko bang le a Kawlgam sung ma om lai ka i ciang ua, tua a thei nuam e, koi ci ding mate Kawlgam sung pan bang le tun bang ko zong. Hela na bel i om lian ciang bel lauhuai lua ci dan bel ko na khat om ina a hiang tun bang ma sep lak i nei lo ina tua teng tawh CDM lak i lo den ki na khat kici mawh kawm kawm ta e haksa ta kum khat bang ong cing ciang a. Hi mai. Telsiam peuhmah ngei. Ol kei mah in ci maw. In pawlkhat te na tua bang tua bang hi le lampi om hi cin lampi bel om lo cih bang om lo ahi zongin a na khen tua amah khan om lo ei cianga i paina bang bang i khensatna bang bang pen a cian i deih taka kan tel dingin a ei telna ciang bana a tel zaw tampi tak dongin tua tungtawna leitungah amah khan om lo ei cianga koi zaw koi zaw khensat ding ka hiam ci pen ei tawh kisai in kuan i zi i ta in i pasal i unaute tawh kima khentat dingte khentat ngam ding a om ding ahi zong bang khat ding ahi zong a kigen khempeuh zong ha man kim lo. Ci dan tuate pen i tel ding thupi na. Tuni hi a Zoom a tu teng mahmah in zong ina hi i holimnate pen video a bawl ding ina tua ka YouTube pang kha ding kai man na na tu ciang subscribe na bawl sak un maw. Mai lungdam ei sia ken tua le dotna ya Yangon pana ya siamate khat hong kiau thei lo in ma ama tangin a dot sak in cina pa khat hong dong ding ina. Tulaitaka hi Kawlgam sung omte pen amah tua refugee UN tawh kisai zongin a tua ding ai ci dan Aussie khong pana tua dana seu Aussie lam seu nuam ahi zongin a tua pen a ngam nihna limlim maw ta Thailand ahi zongin Malaysia ahi zongin a tua tun phot ko limlim maw ci khat maw te. Upia ko limlim maw ci khat. Lungdam ei, dena kong gen pen tua hi. Nidang ina tua CDM te sayen vanleng kuan a puak lo hileh Kawlgam pana om Aussie tanzung te zong thana khat kihong ngai ve tua banga a zi pawte a hutkhiat nang maw. US ten zong nei maw. Ahi zonga tun tua visa ang piak hanga vanleng kuan pana a thunei pen Kawlgam kumpi hi na tanzung te hi lo. A kitel hia? Kitel mai sia. Visa ang pe thei phial mah tanzung te na. Australia tanzung Yangon a om, US tanzung Yangon a om, visa ang pe thei lua. Ong up leh, piaktak ong sak leh, na thuakna ding lauhuai mah hi ci ong telpih ang piak nop leng pe thei. Ahi zong na pusuak ding cianga nang CDM lut na hi a, na sayen pen tua Lawaka zong ah na om leh vanleng pan pan pusuak thei nawn lo. Tua pen Kawl galkapte thu hi ta hi ciang. Tua mana tu laitak bel a gam sung pan a lem nawn lo bai. Pusuak sate hampha suak no. Pusuak sate bel. Tua le van lam pan i vanleng tua lem lo cinin a tua le i ei bang Kawlgam le Thailand pen ne sa dai cianga tua Mae Sot khong zong ya hua Chiang Mai, Chiang Mai lam khong pan ai zong ina tua khong pan lei lam tawn ina a lot zenzen bang i le pen lem ding ai maw. A tua galkapte zong lei lam mai ve. Galkapte a taite. Okay. UN refugee route ci om lo ina Thailand pan siap ina Aussie ong tung. Taden mi teng a suak. CDM mi nih. Aw, tua cianga i tulaitaka Kawlgam sunga om lai CDM lutte a pupia nuamte pen Thailand lamah lei lam tawna pai leng tua khat pen a hoih, a lem dan khat hong suai maw sia tua ngakam nihte. Amah galtai i cih pen van lamah tamzaw kitai lo lei lam vive ai. Amah van lamah i taite ta zawana thuat i cianga galtai hi ding pen uphak ta maw. Ai na. Hi mai sia. Tua ciang sia. Sia hong ngen zaw maw na. Ai, gen o, gen o. Aw. Tua ciang tua CDM lutte pen tua tulaitak bang Australia ina amau tuni kim bang zong mata Kawlgam dokhate te khan ding cina tua kizui ina amau tua CDM lutte ina tua tanzung khonga email khong siuna khak ciang ina a innkuanpihte khong theh thei maw? Tua CDM lut ahi lian lo maw? Amau innkuanpih a nu le pa sanggam cihte khong e. Theh lo cih bang hi lo ina. i tangthu pen a theih ding uh kisam ahi. Tanzung khat i contact ciangin dena ka cih, zi nei maw, pasal nei maw, ta nei maw, a nu a pa maw, ama tavuan teng bang ei tangthu khempeuh i gen kul ahih ciangin, tua sung pan a form i phih teh, ei bekin form kiphi hi lo, zi nei maw, ta nei maw, nang sanggam nei maw, na sanggamte bang, na nun sanggam a nei hiam, tua khempeuh a form sungah 842 hong khak kai ve, tua form sungah a vek a om mai ve. Tuate phi lo pi a gamdang kipai thei lo. Tua i phina sungah a vek a om ahih ciangin, tua leh nang hong kisam hi leh kua teng pa ding, nang deih teng, nang tawh kinai teng, tua teng na gelh suk kul hi ve. A kitel hia? Kitel mai sia. 842 na mu hia leh? Mu mai ngei sia. Tua sungah form sung tengah tua khempeuh a vek a om ahih ciangin, siauh lua khat i siauh teh hih siauh lua siau kua, kei a siau kai leh, nang a siau nai leh, okay, tunpi, okay, khatna tunpi in siau hi. Hih siauh lua sungah kua teng pa hiam hong ci ding in ah, okay, zi na nei leh na zi, na ta, na nupa ding maw, nang tawh omkhawm maw, a omkhop kei leh na siauh hang pen thakhat thu pa lo ahih hangin na gelh kul ahi ve. Na nu, na pa, na nu sanggam kua teng, na pa sanggam kua teng, na pi min, na pu min, tua ciang na sang kahna min teng uh, koi sang teng a kah, bang kum a kah, koi tik a tua kah, bang kum a kah, koi zato a sem, bang kum a sem, koi khua a sem, tuate khempeuh i tangthu a kicing a om lopi a gamdang a kipai thei lo Mangkang gam ah. Tua pen tua na siauh uh teh, tua lai i khak pen bel ei le ei ki introduction a, a tom a hamsatna, huhna ngetna hi in, tua khit ciangin tua form pen hoih taka ten kik ding. A telsiam hia? Kitel ai sia. Ina tua ciang a pawlkhat ina e, tua tulaitak a Australia kumpite sa pen amau pen hi a, galkapte le palikte, CDM lutte bek hi ci ina. A tua le, a tuate bek mah i takpi no, thana dangdang pana zong CDM te zong a tangthu hoih peuh le kingah a leu lo ding hiam ci khan ve le. Pawlkhat in gen na cih kuate pawl a? Aw, tua ngen te pawl pen tulaitak a kizop ia lawmte pawl khat mah hi amau. A thana dang pana palik dang a kam hai lian lo, kuanthan te in maw, tuate khong a ngen za hai ciang a. A gente kan masa ding. Tua genten bang na sem, mau bang ciang thei, tua lopi a thu lenglawn pen um lo ding. Tua i ve ka cih, he kuan gen, a na kigen tam lua i ciang a, UN nei lote gamdang pai thei lo cih khawng. UN kisam, UN pen refugee a huh ding a UNHCR kikoih. Ahih hang tua lo tawh a kipai thei zong om veve. Dr. Sasa nong tuate siau man lo vai ve maw. Ei ni muah mi khempeuh thei hi deuh vai teng gen pak ning ina. Ni le nong te pawl tua CRPH tua lai at masa khangno pa kum 40 khong pha tua pa zong US tung kinai ve. UN siau man lo vai ve. Na theih pak ding uh kong gen pak hi na. Tua mana thu lenglawn khempeuh pen amau kua gen hiam, kua gen cih na tel mateng uh a pen up ding hi lo. Tua a genten bang na sem, amau koi teng a sem, bang a tui a cung nei, bang upadi koi teng a om. Tua 842 sungah a upadi om. A ci khan. Tua i cianga upadi sungah CDM lut maw, lut lo maw, hi lo ai. Upadi sungah refugee mah hiam ci ai ve, a thupi pen. Tua refugee hihna nam li sungah a pa hiam, khat teitei a pa hiam, nihna a nuntakna pen lauhuai takpi mah hiam, a thumna uphuai takpi mah hiam. Tua teng ai ve. A kitel siam ia? Kitel mai sia. CDM maw, galkap maw, bangzah si cih upadi sungah kigelh lo. Upadi sungah mi khat a pianna gama kumpite, galkapte bawlsiat ding lau, bang hanga bawlsia ding, biakna vai maw, minam vai maw, nainganzi party vai maw, khan yu chiat vai maw, nam khat teitei lau, tua a launa teng hoih taka lak thei ding. A man a up leh tua pen refugee, tuate a kipia ahi. Tua cianga galkapte cihna zong om lo, palikte cihna zong om lo, CDM te cihna zong om lo, CDM lote cihna zong om lo. A upadi tua i cianga Human right upadi, refugee upadi. Kitel ai sia. Tua a bulpi a chi khan, tua khempeuh a bulpi tua tungah kingah maw. Tua hi ciangah nurse ten zong ngah thei, sangsia ten zong ngah thei, CDM ten zong ngah thei, palik ten zong ngah thei, galkap ten zong ngah thei, lokho ten zong ngah thei. A ngah thei lo om lo, ahi hang amah a ngah lote zong refugee hi kei cih nai lo, mi tam lua ahih cianga a siau masa le amau i ciangtanna zah a cin ciang a dangte pen a ngah kei lo. Tua hi. Tua khit teh usapi om inah, refugee visa sung pan nam li a kikhen inah, a visa a nam a kikhen a peka refugee mah. Putek pitek zaw deuh le cinate usapi. Tua khit ciang numei hi ding inah, ta nei ding inah, ta tampi nei ding inah, pasal om lo, tuate le women at risk ci inah tua upadi om. Tua ciang inah children under 18 te ahih leh a nu le a pa om lo ahih ciang cih tua upadi tawh usapi ahih mana ei mi pawlkhatte inah a nu a pa si khawng a bawlna uh tua hang hi. A hiang hih teng pan a nu le pa sam nop ciang sam thei nawn lo. Bang hang a nu a pa si a bawl mawk ahih ciang. Tua kithei kik le lah amau lauhuai zel ahih cianga pai baih nuam lua inah amau bek pai inah nu le pa tawh kikhen suak cih khawng maw. Lungdam ei sia, kitel mahmah ei. Inah hih tengah i Zoom chat box sungah kidong sak khat om in tua hong sim pang ni inah. Kawlgam pana CDM lutte hi inah tua pen gam dangah, Australia hi ta leh, US hi ta leh, i student visa tawh pai ding hi leng a lem ding hiam? Lau nawngkaina a om ding hiam? Cih khat maw tua hong dongsak e, airport pan inah. Tua airport pen Kawlgamte hi inah, tua pen ken Kawlgam a thei lo kai bia. Amah CDM sayan sungah bok kua teng tuak ci kuaman thei lo hi cianga. Ahi, Aussie lam a bel refugee na hi leh, a refugee tawh pai leh te thi pah uh ahi leh siang gen mahmah leng Aussie bang. Kei bang pen sangkah nasem a pai kai cianga sikeu khat pan ken ka khasum pan lei. Refugee tawh hong pai liante pen kumpi inah a inn ding koihsak, inn sap ding, a inn sap ding pia, hong tun pana vanleng pan pan dawn inah, a inn ding, a inn sunga zat ding, sabuai, TV, khe tita, a puan sawp set pan kipan a kicing a koihsak, an nek ding koihsak, vanleng kuan hong tun ni pan kipan a inn kuan a khasum sang. Tua hi cianga refugee tawh paite pen kei ko dan te pawl tawh a pai, sangkahte tawh paite i tuatte amau thi pah taktak e. Na sem lo a sangkah kahsakin khasum piapia an nene. Na sem nop le lak kingah cih bang hi na. International student paite bel ahih leh international student tawh hong pai cianga na sem thei, sangkah kawma na sem, kal khat sunga nai 20 val ngah, kal nih sunga nai 40 ciang sem thei. Sangkah zong sangkah ding, nasepna tawh zong kisupport zo. A yang cina level tam bei thei maw. Amah Aussie mite le refugee te pen zato a tam bei pen ahih ciang Mangkang gamah tua pen a free a kikoih. Tikatu zong a free a kikoih ahih cianga. Aw. Tua ciang hong dong to pak lai ning a sia, bang a, tua le hi, tua laitak a hi Kawlgam sungah om laitak CDM te pen amau Thailand thuat thei nai pak lo dingin, ahi zongah amau i tangthute pen a kicing a kaikhawm dingin a tua pen Thailand ah Aussie Embassy ah email pan a puak nading, email pan hi Kawlgam panin ah email tawh va khak le tua pen lem ding maw, ci kha le. Lem cih bel, a tua i khak hang bel interview bawl thei lo ding hin maw, a email khak bek hin a form i phi kul hin maw. Khatna, email pen bel introduction a a hoih hi na. Kei bang lian hi leng bel, kei CDM a lutin Kawlgam am hi leng, a paikhia ding hi leng. Genteh nai maw. A paikhia ding ka hi leh, ka tangthu dena kong gelh teng hoih taka gelh suk pah ding. Ka ID ka nasepna khempeuh meitu ku ding. Lampi ang kimat leh tua teng pen a mang lo ding a, email a koih ding, midang zong khak ding. Tua khit teh ka tangthu teng pen ka painopna US visa lut ding maw, Aussie lut ding maw, a nia khak ding. Tua sungah ka tangthu teng a theih nang uh. Tua khit teh ka paikhiatna mun pana hanciam dingin ah tua Tanjung ka lut zawh nang, tua tek pana tua teng tua tengah ka thuk ka khak hi. Thailand ah zong khak ding, India ka pai ding le India zong khak ding, copy a veka khak ding. Tua khit ciangah paikhia ding, ka paina gam pana tua Thailand pai maw, India pai maw, Bangladesh pai maw, ka paina ah embassy ka lut zawh nanga, Aussie ka ut masak le Aussie form la dingin ah Aussie form fill up ding. US ka ut le US Tanjung contact dingin ah a form ngen dingin ah tua a form pen la dingin ah Tanjung ah appointment la dingin ah Tanjung mah ngen kik ding. Kei sep dan ding, kei bang hi leng tua sem ding kai. Aw. Kician mahmah hi, lungdam ei sia. A dong nuam dangte nong dong vo le. Hong lut panpan om in ah lawmte. Tua ciangin ah, numei lam pan om mel lo dan hiam maw? Sia kong dot nop kik pakhat. Tanjung ah email tawh puak ding ci pen i ko bang hi le case at zo ci leng tua pen puak kik lai kul veve ding ma. Ci khat. Nang koi teng pan na? Delhi pan. Case at zo na cih teh koi teng ah? Case pen ko ka tun uh ciang at pah in ah tua pen zazi card, blue card ngah zo e tun. Tua hi na, tuna Tanjung email tua kei cih pen Tanjung ahi ve. In UN i cih pen amah UNHCR cin, UNHCR cih pen amah refugee tam tua baih cianga, mihau gam, Australia gamte, New Zealand gamte, Japan, Korea gam, America, Canada cih khawng, England, Norway cih khawng te na UN sungah department khat refugee thana om in ah tua refugee thana te sum kipia. Tua refugee thana te India khawng, Malaysia khawng tuamtuam a kikoih in ah tua te na refugee te hoih taka va kem, interview va bawl, an nek a kisap de zong, amau an nek kisap ei cia huhna na ngetsak ding amau na sep maw. Tua khit cianga Aussie Tanjung te, American Tanjung te na ko Aussie lamah refugee tua zah la nung in ah kua teng hiam a refugee na nei uh a cih ciang amau hi teng puak uh ngei ci amau puak zel. Tua dan. A yang pawlkhat te na, a tua a UN ngak lo va direct a tua sasa te pawl dan a amau direct a Tanjung va pai in ah, va ngen in ah tua bang a va pia cih zong om veve maw. In mi khempeuh hong pia lo bek. In tua, ya, Aussie hong tung thakte bang pen nidang hong tung ngei khol lo ahih cianga tuate bang pen bel amah UN na siau lo a amau direct Tanjung a siau in tua tak pana bangtan ngah hiam a tawm pen bel amah si khawng kisit ahih cianga kha 6 pan kum 1 mah bang kingak veve maw, hong piak le zong. Lungdam ei le sia. Nih hong lai ni na tua khit ciangin ah, i hunte mansak ni he, a dong nuamte a dingin ah a dong nai lo i om khak leh cih ngaihsutna tawh hi. A dong nai lote na dotnop valval a om hiam cih. Theihsa vive ta hia? Dong ziahziah vo, dong nai lote. Sia. Ei, Kim nu, koi pan na? Kei za kai kha. I, pawlkhatte tua teng i at khit ciang hi, Yangon a CDM tengin mun khat ah hong ten ding cih dan a kilawm zaw tam khat a khat a mah hi lel ding maw? Tuate bel mimal tangthu hi na. Kipawlna tawh tua bang ding cih hi lo in ah. No mimal tangthu tek email ah, tuate email khempeuh om lo in ah, Tanjung ah amah thana tuam om mai ve. Email te hoih tak en ding in ah, mimal tek mah in puak leu cin ah hoih pen. Tua ciangin ah form gamdang pusuak le zong, gamdang i pusuak ciangah ei innkuan a ding bek form a kiphi, midang a kiphi thei lo ai ciam maw. I vek a ding form phi ni cih bang om thei lo. Form pen innkuan khat a ding bek a om hi na, tua innkuan sungah i nu i pa i hial nop le tuate pen kikoih in ah, a hiang ei tawh om khop kei le thakhat a piak theih loh bek hi lel in maw. Ei tawh om khawm teng pen ong piak le ong piak ahih cianga form i phi cianga innkuan a ding bek ahih cianga kipawlna min tawh ngen ni cih bang bel om thei khol lo. Kipawlna min tawh advocacy kibawl thei. A hiang form i ten cianga innkuan a ding bek a kiten ahi ve. I an nek ciang ei a ding bek mah ahi ve maw. Kipawlna min tawh i nget theih pen bang hiam cih leh, Aussie ah Kawlgam mi khempeuh kipawlna teng kipawl dingin ah, Kawlgam ah kum simin ah, kha simin ah hizah gal kidona om hi. Galkapten khua tua zah haltum hi, tua zah buaina, tua zah misi, tua zah thongkia pongmana report bawl in ah parliament ah pai dingin ah hopih ding. Delhi ah zong Kawlgam mi khempeuh makai teng kipawl khawm a pongmana lai at dingin ah tanzung a khak ding. Tanzung kim ah, Aussie tanzung, American tanzung ah kamsatna uh hih bang hi, hih bang piang hi cih theisak ngiat ding. Tua pen kipawlna min tawh sep. Form tente pen mimal kim innkuan tattat, innkuan khat tek a kihih ding hi na, mipi tawh kisai nawn lo. Tua ang dong nuam pak hi ngei. Dong hak leitei. In tua a kipat pana a tawp dong teng pen ka Facebook ah video a kikoih ding, tua na mek leu cin YouTube ah ding hin, YouTube ah subscribe na bawl leu cin. Mi tul bangin en in a ayang a subscribe a bawl pen 20 khawng bek na hi zel in maw. Aw le, aw le. A en teng khempeuh in zong na bawlsak pah leu cin ei i tha nuam zaw deuh ding maw. Aw, aw, aw. Lungdam ei le. Lungdam ei. I om lai hiam? Dong lai vo. Siapa dot com le. Om nawn kei, om lai dia. Dong nuam ken. Ken. Dong o le, dong o, dong o. Na video te zong. Kei bang hi le maw. Kei bang hi le. Kei pen huan than hi nai lo ci dang maw. Kei pen huan than hi nai lo ina a yang student card pen ken zah pung i nge e, student card. Hi na tua khong tawh hih leng zong a sem pi tang. Bang pen maw huai hih ding na ci? Ci, o, ma, panga le nyunga hianin doh kha de da e. A zenzen hin hi Yangon pan banga le Thai leilam tawnin Thai pai ding maw. Thai pai ding hi tua Thai pan, Thai pan tua hi student card te tawh e. Sau lang a kingah tam student card. Malaysia pana Aussie ah Kawlgam pana ong tung Malaysia le India pan phun mi 4000 bang kipha ding ahi ve. A kizai a huai. He, he, he. Ke zama. He, he. Tua buaina pi ma a refugee ma a siau India pan le Malaysia pan Tayanta dangte pa nai lo. Ei Chin pine sunga teng bang pen 50,000 bang pha ding ahi ve. 50,000 bang pha ding. In amau zong he tang cu a tuak uh zong om ding, a tuak lo a bawl zong om ding. In tua bang tawh kong pai zong om, tampi tak mah om, tam ci taka tam. Ai ha a ngah nai lo zong tam ci taka tam maw. Thakhat thu a sia bang kipia pahte hi lo aih cianga. In sang naupang hi man a ngah lo ding cihna hi lo zaw ina. Amau hong piak nang mun le bang hun ang pe ding cih pen bel amau a mi tam aih cianga a tawpna kam phat thu zong hun zong hi thei cih bang. Ahi zongin tua buaina thakah buaina thak hangin ah na sia luai manin ah Aussie kumpite in ah ko Aussie kumpi tungah kipawlna tawm pawlkhat in ah ngetna kinei zel in ah tua ngetna tungtawn a Kawlgam panin ah tua buaina hangin ah lak beh ding mi 2000 pahuan cian behlap ni cia sungphiat in ka Facebook na en lecin a nambat ka gen loh hang kumpipa letmat thu pen nungkal hial khat a letmat thu ta. In a tua ma zong Kawlgam mite zong ung la mah tampi mang la a hang tua tungah 2000 behlap ding. Cih dan hi, na tel hia? He, kitel mai. In tua tuni a tangthu gelh dan khong na en kik leu cin, tua sungah a gelh dan a cih khan lamlak tua pen bel standard mahmah ding hi maw? Dong om lai dia, a dong nuam baba khat om lai dia. Om nawn lo maw? Om not kei leh Mizo gam a te a tam dong lut thei mel lo dan hi. Mizo gam panin ah tampi om in ah, Champhai ahi lo khuaneu ah zong pawlkhat om. Ciang Champhai, Tonsim ah om, tua ciang Aizawl ah om, a dang zong tuam Lunglei lam ah zong om tuak. Cih dan tua ciangin ah Kawlgam pan hong lut thei lo na lawmte uh, tua pen a video kei kiang panin ah tua ka YouTube ah ki-en thei ding. In ah zing nitak ciang a ki-en thei ding in ah ka Facebook ah kikhah thei ding in ah hong bawl ning ei maw? En tua, ahih leh tua teng hihsak ni in ah, a kisam thu a tuamtuam a om leh a kisap hun ah tua pen makai hong kiseh un la, makai min tawh hong gen leu cin, kei tungah mimal kim a mimal tawh ka kiho teh mi tam mah ih ciang a ol khol lo. Mi 20 pen, ei, tua bang, tua bang, tua nai tua zah hun a kipan ding cih i gen teh hun tampi hong la, tua man a kizopna kician nong neih ding uh pen thupi mahmah hi. Kawlgam a omte hi zong, Kawlpi a omte hi zong, Zangkung ahi zong, Thailand a om uh leh Thailand, Delhi na om uh leh Delhi, Mizo gam. Tua pen i khantoh nang lianpi khat zong hi inteh cih tua hong theisak in ah, lungdam mahmah in ah, Topa'n thupha hong pia hen aw le maw. Ai, lungdam mahmah hong e le sa. Topa thupha. Topa thupha ci ni ei leh, tu in ah i Zoom hong khak ta ning ei maw.